Fáilte chuig an seminar gréasán seo ina sa láithrítear léargas maidir le teacht Aniar a chur chun Cinn. Sna léargas seo áirítear an taide comála torthaí ó cigarí is íomna lu áilime agus lu cuaran, mar aon leis an gcomharla a sholáthraíonn cigarí chun feabhas a chur chun Cinn. Sa seminar gréasán seo, déanamid breithiú maidir le conas is féidir le suíomhna lu áilime agus lu cuaran teacht Aniar an linmh a chur chun Cinn trí dhéiseanna agus trí gníomhaíochtaí le húla. Ba cheart an comharla eile a chuirtear ar fáil sa seminar gréasán seo, a bheas i bhíne sin na drórlíonta sláinte poiblí atá i réim is suíomhna i dtacais. Sa seminar gréasán tosaigh seo, tugtar forbhreithiú ar an ábhar maidir le teacht Aniar i Leanai a chur chun Cinn. Cuirtear béim ar na príomhtheachtarachtaí a thachóidh le daoine fásta an cumas atá ag teacht chun Cinn i Leanai, maidir le teacht Aniar iontu a dheabhsú agus a orbairt, chun cabhrú leo i rúnú agus aghaidh go thabhairt go ráthúil in aimsear an angar agus an dúshlán. Ní bun tré an duine éonar a bháin atá sa cumas teacht Aniar a bheith in nine, ach is scilé is féidir a amhlainn. Is féidir leis an dúchas, charsantach éonar an linmh, agus leis an timpeallacht, a phríomhcadramh idir gníomhaíochtaí agus is spéirisear an domhain, teacht Aniar a orbairt sa duine agus tionchar a imirt air nó uirthi. In 1995 d'fháil siad fundúireacht Bernard Van Leer chur chuige nuálaíoch leanmh láirithe chun teacht Aniar i Leanai a aithint agus a chur chun Cinn. Aithní a buntaide gur a bé buncloch an teacht Aniar é féin bhainín agus féin éifeachtasúlach an linmh éonar. Cuirtear an féin bhainín sin inúil trí threathráitis a bhaineann leis an duine féin nó mise. Tá grian ráitis maidir le is mise nó táim dú neart in bheanach agus féin bheas an linmh. Tug an ráitis tá a gom mion léirú ar na tacaíochtaí agus ar na hachmhaní ar féidir leis an leanmh tarringtarthú le haghaidh tacaíochta agus tróra. Léiríonn ráitis is féidir liom láideacht scileanna idir farsanta agus cumarsáide an linmh. Sulla méid an leanmh ar nólas faoi cé nó cé is mise, nó faoi cad is féidir leis nó le a dhéanamh is féidir liom. Thaistíonn tacaíochtaí agus achmhaní seachtracha uaig nó uathaí, chun na mothúcáin sábháilteachta agus slándála le na leagtar an bhuncloch a orbairt. Sin iad na príomhrudaí atá tábhachtach chun teacht Aniar in nine a orbairt. Le linn nua óige sa láithrítear deisina suntasacha chun teacht Aniar i leanmh a orbairt. Is bunclocha atá sna tosca cosanta le linn lua óige amhail, cadrah dhearfacha, forbairt sláintiúil incinne, scileanna maithe féin rialála, tacaíochtaí pobal de chailigh agus deisina fáilime. Maidir le teacht Aniar i Leanai a chur chun Cinn dar le measdan Israel 2013 ar leithneach a trí. Caithfear tacaíocht a thabhairt a Leanai chun na tosca cosanta ioncaí sin a chur ar bun. Mar is féidir le leibhéal ísle teacht Aniar i Leanai tionchar dúilteach imirt ar a bhláine, ar a bhoghlaim agus ar a bhorbairt. Nuair a bhíonn Leanai ag tuairt aghaidh ar angar, i dtaca le Leanai nachfuil tosca cosanta den cineál sin forbartha acu, is éastóchaí go mbeidh idir bháil bhéadaithe ag teastáil ó na Leanai sin, maidir le forbairt a gcuid scileanna sóisialta, rialála gcuid mothúcáin agus forbairt cognaíoch. Mar rud atá dearfach, cé gur féidir le trá angar a bheith pianmhar de Leanai agus dá daigh, déanann go leor Leanai go maith agus iad ag tuairt aghaidh ar gúthláin den sórt sin. Chun inúcha a dhéanamh ar conas is féidirling teacht Aniar i Leanai a chur chun Cinn, tá sóimid trí bhreithiú ar cóthaigh san éispéiris i dtacasúil is luúthe a bhíonn ag an leanmh. Ról an túgartha, gach leanmh mar gcoinne éonar, phríomhcadramh an linmh agus tionchar an phobal i gcuiteanna.
Le ling lu a bhlianta I dtacais leanaí an éireann, troiríonn roinnt daca méid lárnach, cleachtóirí agus múntóirí I suíomhna lua aulama agus lua cuaram, agus I scoileanna. Nuair chuirtear chun feidhme go héifeachtacht na daca méid tróracha sin, takeítear le cleachtóirí le múntóirí bonscoileaní ná an seosrach agus I tuismitheoirí chun teacht an anír I leanaí a thógáil. Troirítear cigrach I dtacais na lua bhlianta, an creatcálaíochta a dhéanann measúnacht ar cineál, raon agus iarúnacht ispéiris I dteachas lua óige leanaí I suíomhanna. Mar bhain eolais don creat, tá Principal Aistear, creat curriculum lua óige, síalta an creatcálaíochta náisiúnta de achas lua óige, mar aon le taighde náisiúnta agus idirnáisiúnta a bhaineann le hedachas agus cigracht lua óige. Takeíonn téimi Aistear le foláinna cuirp agus hícólaíocht an linmh, lena bhéanúlacht agus an muinteras, lena gomas chun énúcha agus smaoinemh agus cumarsáide dhéanamh. Is suíomhna lua aulama agus lua cuaram, de réir mar bhíonn leanaí ag fiosrú faoi rudaí agus ag smaoinemh dóibh féin, bhíonn deisina a gomas a thástáil, riscí a ghlacha agus rá a bhrá. Takeíonn a deisina sin leis an teacht an anír atá ag forbairt. Tairgíonn Principal síalta ard ar lárnacht individualacht agus láidrachtaí leanaí dá na spéiris lua óige. Leis na Principal, chuirtear bréim freisin ar ról an duine ásta agus cadre freigrúil cóbhalartach. Ina hampta sin, chuirtear béim I síalta ar an ról crisiciúil a bhaineann leis an súgra, maidir le foláine, forbairt agus fálam leanaí. I curriculum na bonscoile 1999, dírítear ar thacú le leanaí chun an nachmhainneacht éonar a bhainteach, chun saol iomlán a chaithfh mar lenamh agus mar gcuine fásta. Inig fécinnt ar scoil creatcálaíochta do bhonscoileanna 2016, san aithnítear an tábhacht a bhaineann le tacú leis an lenamh, mac na bhíonamh ar na spéiris agus mothú in únéireachta ar a gcuid fálama a orbairt. Leis an rátas bartas ó Maláine agus creat cleachtais 2018 go dtí 23 go háirithe, dírítear ar curcaige cótháirte scoile uile a chothú I le strátéisí maidir le teacht an anír agus cunastáileáil le rudaí a orbairt. Sna blianta tosaigh sin dá nóige, is trí thúgra an phríomhbhealach ina bhfálamíonn leanaí scileanna nua, agus ina bharbríonn siad teacht an anír iontu. Tugtar deis de leanaí le bí ag sprí chun úmpraíochtaí nua a cleachta agus a phríal ar bhealach sábháilte. Trí spás, am, achfaní agus takeíochtaí na fásta a sholáthar don tíirse sa súgra, chuirtear ar cumas leanaí a númpar a cleachta agus a iarúnú do chásanna agus do gúthláin nua éagsúla. Mar shampla, dán takeú le teacht an anír iontu, leis an súgra chuirtear cóhéics den scot ar fáil chun mothúcáin an linmh énúcha. Mar shampla, déadach lenamh a bheith buartha nó díomach nuair a bhuaileann lenamh eile a thuair lego a thóg sé nó sí go cuairmach. Déad fá freagart trí bhothúcáin an linmh anamhú agus a bhailíocht tú. Déad fá rá leis nó lé, feicim gúil brónart, agus an sin déad fá leanúntaráig chun mac na bhéanamh ar an achtra le chéile, agus gníomhú cuideachach I dhéanamh, chun na mothúcáin iúltacha a réiteach, agus fífrí déanú de. An cuirmid céistíornú uirthi cén fá ar tharla sé sin, an bhaine mí trí leas a ríis. Cabhraíonn tacaíocht cuideachach íogar mar sin leis an lenamh, feasach de orbairt ar an gcaoile freagart go dearfach de achtra den cineál céine sa todhchaí. Tugann an súgra an deisúing freisin, máistrucht agus gnóthachtáil na leanaí a bhreisiú, agus takeú le leanaí é sinna cheiliúra agus pléisiúr a bhainteas. Níl sé sin tóiranta de gnóthachtáil íochtaí ar lethe ceiliúra. Déadach sé bheith ina eatreisiú dearfach, den chéadúir a dhéanann an lenamh iarach dreapa go bór an tlánáin, nuair a aontaíonn lenamh rud a roinnt, nó nuair a bhaineann an lenamh tríal as puzzle níos dúshlánaí. Mar sin, conas is féidirling takeú leis an teacht an anír sa lenamh éonar orbairt.
Trí éisteacht le gá an linneamh agus freigart dó, agus trí dhéisin a rialta a thuairteoibh a dúraní a roinnt. Tá cíonn tú le creideamh na leanaí go digtar agus go gluistear go dólis scileanna agus tuairimí. Neartaíonn sé sin a bhéon bhainín gur féidir le chur go mór leis an tocaí. Trí ruachta na thuairta leanaí ar rogha leathan ábhar fálamha atá i rúnach dá níos, takeítar lena bhforbairt iomlánaíoch. Féitigh daoine fásta mar shampla, saoirse thuairta leanaí suagar le hábhar cruthatheacha oscailte éagsúla ar bhealach a bhfuil brílód óibh siúd. Tuigeann na daoine fásta go bhfuil leanaí ag fálam trí theiscéalaíocht agus trí riail a bhainteas rudaí. Is minic a thugann cigarí faoi nara an críad a cíonn cleachtóirí leis an leanamh rud ag an nua riail, chun dul sa tens agus cuineáil le taisceanna. Cuirtar tácht le gathíireacht beag bán ar an torra mar dheis fálama, agus tugtar an tácht céine don bhuan seaspacht agus thugtar don rá. Tugtar le fios an taide go bhfuil dearcha dearafach leanaí fuatha féin rítheach dá bhéon bhainín, agus chun an tólas agus an scileanna a bheitcha a meallach a dhéanamh go ráthúil tríd an saoil. Is Stephen a ard caidáin, chur for féin i bhá dearfach an linneamh chun cín go gníomhach. Mar gcuoine fásta is féidirling féin bhainín dearfach leanaí a chothú trí thacúló, réití go áil chun dúshláin na thorú agus sprucanna a bhainteamach. Léirítar go ríthe léir an taide, go bhfuil creideamh cadraimh tacúil cócheasfach le príomhpóramór rítheachtach de orbairt scileanna teacht an íar i leanaí. Is stad éir ina bhfuil deacrachtaí ag leanaí, is é an cadraimh dearfacht brábhar leis an cuaramór an príomhthis a rinne idirghealú idir leanaí a bhfuil teacht an íar níos fearr antú, agus iad siúd a dheascaíonn tacaíocht chuntasach uathu. Féidigh an duine sin a bheith an hismeór nó na bhail tailig, ina príomhcleachtóirs na luamhlíonta nó mar bhunbúntóir an linneamh. Agus iad ag takeúla teacht an íar leanaí, bíonn daoine fásta takeúla lárnacha, airc maidir lena narcaí, a láidrachtaí, agus maidir leis an agla bhíonn ar féin, agus tugann siad spreige dearfach de leanaí. Mar shampla, má ligeadh méid mar gcuoine fásta tionchar a bheith ar nuan áard a phearsanta féin ar iarachtaí dreapadóireachta leanaí, níl méid ag chur lena gcumas teacht an íar. Ina áit sin, ní mór de leanaí is spreige chun dreapach a sábháilta agus go muoíneach, trí thacaíocht a iarán don ís a láthair de orbairt a go scileanna ol nuálacha. Chomá le takeíocht ó gcuoine fásta lárnacha a bheith teastáil, tá cadraimh leanaí lena bíoraí tharbheith tábhachtach chun teacht an íar antú a thógáil. Mar shampla, is tóca nacaríd sé úntas ar a clostáil nuair dil leanaí ar híomhanna tar éis don na síomhanna a bheith dúnta gan fasach mar gheall an bhendéim chaunda, níor go labhairt faoin COVID-19, ba háchtaí ar faddóibh a bheith súgal in na Garda. Chuir sé áthas orthu a bheith súgal in na Garda, agus thug sin mothúna normálteach a dóibh tréis an choristeach ar a gnános léithúil. Mar a tugad faoin nara ag go leor túair scálacha cigareachta, is trí chuirdeas a dhéantar le ling na lua óige a thugtar an deis de leanaí go scileanna sóisialta agus cumarsáide a cleachta. Nuair thuigeann leanaí a gcuid mothúcháin agus comháil a daoine eile, forbríonn siad na scileanna bonúsacha chun iad féin a rialáil, chun ghlacha le freigart agus chun cásanna chun bhleachta a réiteach den neamhsplách. Is féidir le leanaí tuiscint orbairt ar gcuid mothúcháin féin agus ar bhothúcháin daoine eile. Spreagann sé sin ar do gníomhaíochtaí dearfacha agus cuireann sé iompar dearfach chun cinn. Tá sé amhlaigh ar nóig le tóir agus takeíocht ó gcuoine fásta lárnacha agus neart tíirse chun bheith ag súgra. Mar bhain is mar hacha sa teacht an íar i leanaí, tá an mothú sláán muinteris ina dailig agus ina bobbal féin. Is féidir le síomhanna go leor céimeanna thógáil chun takeú leis na leanaí agus le na dailig tuiscint áil ar an gcuí ar féidir le himmeasca pobal túnchar dearfach a imirt ar theacht an íar i leanaí. Áirítear orthu sin,
Deisina a láthar de leanaí dá dailig agus de bhuial den phobal áitiúil, teacht le chéile sa sibh. Cuairte thuairt ar hen chomharthaí áitiúla, chun leanaí a chur an eolas faoina geantar féin. Takeúla leanaí páirte ghlacha I dúnsca del phobal. Cuirtear le mothú an dúntais agus an bhród a bhíonar na leanaí ina bobal féin, nuair a thuigeann siad ról bhuial an phobal agus a ról féin sa chomhthéacs níos leithne sin. Ina haanta sin léirítear an taige, an tácht a bhaineann le takeíochtaí pobal de Heilig. A cabhróigh leo ina dhiaidh sin, takeúla leanaí dúshláin éagsúla a tharú. Féitigh suíomhanna sonraí a thabhairt de Heilig faoi thiúnsca na phobal mar rangan atanga, líonraí tuismitheoirí agus takeíochtaí ábhartha eile de leanaí agus de Heilig. Cuireann sé seo cumas tuismitheoirí an aisnéis nó an tuirlís cearta áil dóibh féin agus dá stad uthúil Heilig. Ar deireadh, is féidir le haistrithe de cineálar bith a bheith ina tréimhse cuirithe chuite de le braint leanaí. Trína haistrithe aithint agus takeúló is féidir cabhrú go mór le leanaí teachtaníar a bheith iontu le linn amanna aistrithe. Orthu sin déad fhí socrú isteach is suíomh nuaire áireamh, boga ó cheomra go seomra is suíomh atá ann hena féin, nó ag fágáil suíomh lua aulama agus lua cuaram chun tos nuair an monscail. Féitigh suíomhanna scéalta sóisialta, propaí, díospóireachtaí agus cuairteanna úsáid chun lena bhí albhú le haghaidh aon aistrithe tá ag teacht. Féitigh na páistí cuairte thuairt ar an suíomh nua, nó féitigh an múntóir nua an linmh cuairte thuairt ar a híomhreatha. Beidh acmhainn cuimsithe ar líne dar a bhenim déanamís réig ar fáil go lua is saoire fiche féin. Sa látharítear leis an acmhainn sin, faisnéis chun takeúla Teilig gach linmh agus iad fille ar réamhscoil nó ar scoil. Mí nítar ann na difríochtaí idir suíomhanna agus an bhunscoil de thuismitheoirí, agus áirítear ann faisnéis faoi nósanna imeachta scoile. Ina haanta sin is minic úsáideann suíomhanna template tuairiscithe mar scéal chun faisnéis faoin leanamh a roinnt le ceadúna thuismitheoirí leis an monscail. Cabhróidh sé sin mar aon le takeíocht ó chórá garamúil le cleachtóirí na luamh blianta leis an múntóir chun aithne ceart a chur an leanamh agus tuiscint aáil ar an mealach is fearr chun takeú leis nó lé. Mar sin go hacóir, rinne mar ahraithe ar hácht an teachtaníir i leanaí, chun an cumas a thuairt de leanaí iad féin a bhainistú in nabhainn nach féidir a thuair agus a bhíonn dúshlánach go minic. Tá suagra leanaí san aitheanta againn mar an cóhéacs is fearr chun teachtaníir iontu a orbert, agus tá léarthe againn gur féidir le gach duine fásta, cibéadá is suíomh na luamh blianta, sa bhaile nó sa phobal i gcuiteanna, ról imirt trí bheith íogar, freigrúil agus takeúil. Má spéis leat an tábhar seo é núcha tuile, sa seminar gréasáin eile sa tras seo, tugtar smaointe practicúla de cleachtóirí na luamh blianta, de thuismitheoirí agus de bhúntóirí bonscaile ar an mealach is fearr is féidir le forbairt teachtaníir i leanaí a chur chun cinn. Seo lista maidir le faisnéis agus acmhainní breise a déad takeúlaat chun teachtaníir i leanaí a chur chun cinn. Tá míid anois ag ddridim le deireadh an seminar gréasáin seo agus ba bhailíonn buíochas a go bháil leat as a bheith géisteacht. Tásúla againn go gcuireann sé comhairleach piteach ar fáilis. Má tá ceistena díreacha nó tuairimí agat i gcairí as na rán fartíocht sa seminar gréasáin seo, buin úsáid as an seola riomhphoist teomnathe chun do chuid tuairimí a sheoladh uainn ar insights-info ag education.gov.ie. Ba bhailíonn buíochas ó gorí a go bháil leis na scoileanna a leanas agus le suíomhanna lua aulama agus lua cuaram a rainn na híomháine ála linn.